Sairi chando munyari bari chacho muchumbe nare goteba ng'ekero kago chagochorwa genda aria parliament president ekero twachore Matiang'i agochukumukana ng'erere garo muindi nare kobatebe ekero twachorete Sairi chanda twamanyete ng'a nomuindi orenge bakekina barenge kororekana ebinto atokorere nyari bari ntomanyete buya mono oyo ominto momoima naye nare gotebia ekero mwagambete emiaka 10 igo twabatigete mokagambia ekaunti nari abwate ebinto ebitoto mokaira bionsi tuntu baboreti omobasi osoire chitamu chiaye ibere tigakore egasi yaye ababasi ko baranyore ng'a banyorire eini igoro yabo tigagocha gotena gotoneria obuya bwa Matiang'i tomaete buya mono Matiang'i yatokoreire engaki yekerera ike twakane Matiang'i nobuya bwayo bwakorire tigakuwe bisa maega ya Matiang'i ngotaete gwetere dirisha erinde nande muna monarete mocha konyora ekerogo tutwakanire muna abagusi Matiang'i toramwakire ekura munera as a person amarieta nje manyagarete muna Mike erieta riogwetera ari na konyora kende ginkobeka muno kuruka Mike Rendbaka nare goteba iga abantu baito bagusi siasa bono chimukerere igoro nane tomaete ng'a tore tayari gwake kura mambia nare kobasaba abantu baminto mwensi ase mwabita gusitaria ase ogokorerwa omocheso tigagocha gotena gotoneria obuya bwa Matiang'i tomaete buya mono Matiang'i yatokoreire engaki yekerera ike twakane Matiang'i nobuya bwayo bwakorire tigakuwe bisa maega ya Matiang'i ngotaete gwetere dirisha erinde nande muna monarete mocha konyora ekerogo tutwakanire muna abagusi Matiang'i toramwakire ekura munera as a person nare kobasaba abantu baminto Sairi chando munyari bari chacho muchumbe nare goteba ng'ekero kagocha gochorwa genda aria parliament president ekero twachore Matiang'i agochukumukana ng'erere garo muindi nare kobatebe ekero twachorete Sairi chanda twamanyete ng'a nomuindi orenge bakekina barenge kororekana ebinto atokorere nyari bari ntomanyete buya mono mototigere aye gocha gotosekerera intu tomanyete obuya bwaye tware gosaba oyo ominto gavana His Excellency Simba Arati oyo ominto momoima naye nare gotebia ekero mwagambete emiaka 10 igo twabatigete mokagambia ekaunti nari abwate ebinto ebitoto mokaira bionsi tuntu baboreti omobasi osoire chitamu chiaye ibere tigakore egasi yaye ababasi ko baranyore ng'a banyorire eini igoro yabo abanyari bari ntobangete buya mono into chikura chiokoira Kisii County 2032 nandi twebangire buya mono tigatwebange buya mono ntori gwetera maega gotogosoka mugaso igoro tobori chikura echo erinde tosukia kaunti yaito mutwe mune ebisaku binde biasukiri mutu. Thank you. Kenya ye serikali gutatiga sha yuka tokoretheki ekera banasiasa bagothenga sha nembe mbatoete option onye batagete batutebiri sha nembe tiga bagende bunge kiagera nabo bwateri chikorio gochenji bachenje barete insurance ende engasha tokombe ene reriengia tocharoke gochiengia toibwana ina abarundi baminto ekiagera anyanto bwati sha ekerwa umurundi onda atume tumoisonde tokominyoka na president nga toigure pigipigi itu ya kondro into president yobunarega mokaga ngaraire buna koibukende gionsi ye usikana tene pigipigi yae chafa tinga yore matagaro nga yore ondara nga yore chuma nga yore yani abuna bara yako ligi minyoka muina abu egentongere na iguro nge report toko minyoka rende kuchinya kitari nande buna tokale ntuku twekire nya kitari ositu ajira sole na mbeyemo no kumanyanga aye situation ikiore wetani go ninki na kiobwate yani umurundi yo tabwati kebanda pigipigi tabwati bati tabwati namba bure tabwati pesa mubuko no kagi aye ntegara kwekera igo no mondo kento kiore kwekera igo no nambe yemo tware kebande kia ukianka rusie fotokopi tware kebande kianka obo kimoboto bobo kore tukoboko namba ya kabere anye pigipigi ya anye andake namba bredi ya sade kire gakia robeka namba ya gato tobeka riba dirika nyanturago namba 22 inko imukie simiga ntembo ntebi matagaro nere sub county chair o chache nyali baliga nanyore pigipigi ya nyanturago ere namba 22 wekera igo manyire nchafet kuseka kina berego umanyire ngaye ningo o akira abanyene minyoka umonto ino umire na inu nyarabe minyoka manya gusugurika abanyene bataraika igeye nere semina tutagete goteba ng'a inche buno morundi kabyo aye buno morundi kabo umonto ikiranete tigatuikirane kere nsemo ekera togo chagaria twagosugurikira buno morundi ominto siasa njabe tega mwana siasa naro tokorete bigibigia oyo koreira imokyoka boko no mwana siasa paka nje ngore tene chibasa chiane kero umonto gago tene chibasa chiaye inki geko gera bagotosuisana siasa intu buna barundi bakisi county ntubwati usiane nde yonsi no mwana siasa
tigai jato komboe tomugoria abantu atagete tomuikeria asarenge na ali ase tweka tomugoria abande toira asande intuko sem taxi tiga batwakane buna taxi mbaba ise gotwakana buna chiguni ekiagera mwaro jisiasa yare goeta kagyo se intuko rekoro kuchiguni ingo oakane tuga igagende gosari siasa nonya noyo munyari bari aimoki atebe nganya oyo nimugeti noyo nande Chavez naye bwantebe kiagera njero ngore ese president wara president no munyari bari mbale ngaire teko sembo songo mbale ngayo mukutano bere nyari bari ya keumbu mbale ngaire te keumbu eyote benche na kombo etu nkairu keumbu gakintu na boda boda totenene ense moye ito una boda boda tokore taxi ito batige gutubusisa ase siasa yabo enya bagakora siasa yabo bakore ki bakore ande gaki ingota tageti matiangi gusia oyo tamutageti na maita sawo chigwaka gentoki bono bunanje erutongo chigwakera intage evetereti jago batangasira ngatongo chigwakera ekura yao genda boka nitukerio endakera ruto endakera Sifuna endakera Matiang'i endakera Chavez yani ekura era yaye bwe biashara yumuko yakatotebi nga bine byino muri ebine bya siasa yabo tubatiga tuziza siasa yabo bakore buna bare gokora na siasa yabo batika matusi otherwise totake gagi turataka mwana siasa one naeta ekiagara ni ntu abange pi onde nande tai ekere ntu aba mondo naro rarangiria abantu president yache bache na mwache iyo president nande bona abeke limit ari kurangiria tie kenge koba yekuchura kirasi igo batike ko toingisa se tutoka liti totali siasa yabo ntoyo ntutore taxi omwalio aye omwana boda boda gagitware biashara binde igakoimuka kwaruria kanto kakeigo riga achire orie pa ngora more jibi jite ne pa marago gaki ige bi yetu bwati kibesa anye tu bwati kibesa ngio ko kora arie pa ye gaki ya tubora ekiagara boda boda power ekene epigipigi nere bwata kibesa pi asenga njo irutara gusiengema tukura tara na president gana bao matagaro kora adigeri ngana ki ekene chipigipigi aseta yo pate yo bigipigi tate nei baka kirase baka mwa matagaro baka mwa kirayo ige minute kachibesa chikona taki chiro kichibesa chiro vekira bakungu waine biashara yani tutuare biashara marakabere gogo cha kwanya romo kungu vekira naye kwabeka yagera twasuka bosi na botoka nenda ko tebania barai na kieke se bina tuacha rero gaiga ka kitiga ko tuko mukungu arare nyomba busaigo nga mara wa bakwena nayo ko mwakira rituko akeno mogongo ingwate ko okumia pi mobekere biashara mwa biashara binana ko bwe biao gikwarure gari nayo gwake cha gwakore kania magoro gaiga ka kino ano hoteli gwanzu na mache to gwanzira no hoteli egerere onye kusuka kuchiani ega ikamuranje eke